Sada, dua, Ba, Agu. Caleb. Ahado na boy masa molo marlojongi ho. Boy tertembam na asing. Jabuni ise do baleon Caleb. Jabu ni Jehovah. Upamana ditogi hokoro dongamu marmiami tu jabuta. Alai disegai sude meam-meammu. Tuani madang segap sawatu. Amang tahe. Songo dia do pakilala ni Jehovah molo madabu opung Elsa alaniho. Boha molo tarali pakna. Jadi unang marlojongi di bale da. Jala dang boy ho palo jahu sonari. Buasa. Sada, dua, tolu. Wow.